بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъеца жакъа рицунеб буго, диналъул вацал, жакъаялдаса аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, ГӀали асхӀабасе гьарурал васиятал. БатӀа-батӀал, гӀемерал васиятал руго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ГӀали асхӀабасе гьарурал. ГӀали асхӀабас абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьуяс, жив аварагас ахӀанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьесда цадахъ, жив вугоха гьесда цадахъ, жив гьесул рокъов хутӀанила, гьес жинде абунила: «Я ГӀалила, мун вугила жинде Муса аварагасе Гьарун гӀадилан кумекалъе. Киниги жинда хадув тӀокӀав авараг гьечӀилаха, вукӀунарила. Муса аварагасе Гьарун вукӀана цадахъ кумекалъе вукӀар, амма Гьарун авараг вукӀанха вугев. Аварагас абуго, гъодилан кумекалъе вугев чи вуго мун жинде, амма авараг жив ахирисев вугоха мун, ай авараглъи букӀунарохайила», – абуна ГӀали асхӀабас. Жинца дуе васият гьабила жакъа, гьеб васият, дуца гьеб васият цӀунани, гьаниб жинца дуе рицинабги жо цӀунани, гьаб беццараб гӀурмиги дуца гьабилила, шагьидлъун мун хвезеги хвелила, къиямасеб къоялъ гӀалимчилъун мун тӀадеги вахъинавулила. Гьанже абуго аварагас: «Я ГӀалила, щив чи вугониги жинца хӀалалаб жо кваналев, гьесул динги бацӀцӀалъулила, гьесул ракӀги тӀеренлъулила, гьесул дугӀаялъе гьоркьоб гьардавги букӀунарила. Я ГӀалила, щив чи вугони жинца шубгьаяб жо кванарав, хӀарамабцин гуреха, шубгьаяб, сомнительный жо жинца кванарав чи, кваналев, хӀалтӀизабулев чи, гьединго диналъулъги лебго шубгьалъи букӀунила гьесул, ракӀги бецлъулила гьесул. Жинца хӀарамаб жо кванарав чи, ракӀ гьесул холила, гьеб динги тӀадалъулила гьесул, якъинги Аллагьасдехун букӀине кколеб, гьебги загӀиплъулила, БетӀергьан Аллагьас гьесул дугӀаялда цебе хӀижаб, гьардавги гьабулила, гьесул гӀибадатги дагьлъулила. Я ГӀалила, Аллагьасуцин цоясда бахъараб мехаца, Аллагьас гъосие кьолила хӀарамаб ризкъи. Аллагьасулцин дагьабги цӀикӀкӀараб мехаца гьесдехун, гьесда тӀад щветӀанги ваккил гьавулила Аллагьас. Гъоб щветӀаналъ гъосул гьагъаб хӀарамаб ризкъиха цӀикӀкӀинабулеб букӀунила. Гьев щветӀанги гьесда цадахъ букӀунила, гьеб дуниялалъ гьевги машгъул гьавулила диналдаса. Гъоб щветӀаналъ гъосие гьаб дуниялалъул ишалги бигьа гьарулила. Гьадин бигьа гьарулила, диналда регӀизе толарила. Гьавги вукӀунацин гъоб щветӀаналъ гуккула, мисалалъе, гьаб жо дуца гьабулеб жо, бегьулеб жо гуро, гьаб хӀарамаб жо буго, Аллагьасе вуссала насихӀат диналъул вацас гьабураб мехаца гьасги абула цинги: «Аллагьу гъафурур рахӀим», БетӀергьан Аллагь гурхӀулев вугила. Гьадинан букӀунила гъоха, гуккула гъоб щветӀаналъ. Я ГӀалила, цогӀаги чи инчӀила, къватӀив вахъинчӀила сафаралъ, хӀарамаб жо тӀалаб гьабун, вилълъанхъун, щветӀан гьесда цадахъ гьалмагълъун вукӀун гурогун, я рекӀун, гьесда нахъаги кӀусун, гьесда нахъаги рекӀун щветӀан гьечӀогунха. ЦогӀаги чияс гьеб хӀарамаб вуцӀцӀималги данде гьабичӀила, гьеб щветӀаналъ гьесда цадахъ гьеб кванан гурогун. ЦогӀаги чиясда бисмилла бахъизеги кӀоченчӀила абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жимагӀ гьабулеб мехаца, хъизангун гьоркьоблъи гьабулеб мехаца, гьагъаб щветӀан гӀахьаллъун гурогун гьесда цадахъ гьениб. Гьаб жо кутакалда чи тохлъулеб жо буго, диналъул вацал. Гьагъаб хъизангун гьоркьоблъи гьабулеб мехаца бисмилла бахъиялдасаха. Бисмилла бахъичӀони, гьагъаб щветӀан букӀунила цадахъ. Вообще-го, мисалалъе босани, лъимер гьабизабизе чиясе бокьунги мехацаха. Гьеб мехаца кутакалдаго цӀунизе кколеб жо, аварагас абуго, гьагъаб именно лъимер гьабиялъулъцин гӀахьаллъилила чиясда щветӀан бисмилла гъос бахъичӀони. Гьаб жо гъоцани тохлъизе бегьуларо. Я ГӀалила, БетӀергьан Аллагьас как къабул гьабуларила, какие чури гьечӀони, какие чури гьечӀо мараб какха, гьединго садакъаги къабул гьабуларила, жинца хӀарамаб жоялъа кьураб. Я ГӀалила, муъминчи тӀаса унарила жиндир дин цӀикӀкӀунаб букӀунеблъунха, цӀикӀкӀунеблъун, цӀикӀкӀунаб букӀуна муъминчиясул дин, гьев чияс хӀарамаб жо кванал гьечӀо гьаб мехаца. Щив чи вугониги жо гӀалимзабадаса ватӀалъарав, гьев гӀалимзабада аскӀове вачӀунарев, гӀалимзабадаса жинца пайда босуларев чи, гьев чиясул ракӀ холила. Гьесул цинги ракӀги бецлъулила Аллагьасе тӀагӀат гьабиялдаса. Я ГӀалила, щив чи вугониги жинца Къуръан цӀаларав, гьеб Къуръаналда жанир ругел жалги жинца, Къуръаналъ хӀалал гьарурал жал жинца хӀалалги гьаричӀев, хӀарам гьабурал жо хӀарамги гьабичӀев. Гьев чи вугила жинца Къуръан мугъзаде нахъе рехарав. Ай, Къуръан цӀаларалъул магӀна, диналъул вацал, Къуръаналъ рицун ругел хӀалал гьаризе кколел жал чӀеха амраби, гьел жинца тӀурачӀев, ялъуни Къуръаналъ хӀарам гьарун ругел жал, гьел жал жинца течӀев чиха. Гьеб буго гьелъул магӀна, гьев чи вугев жинца Къуръанха мугъзаде нахъе рехарав чи. Гьединго хадуб аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Я ГӀалила, дуца цӀакъ бахъейила, рагӀа-ракьанде ччун, щвалде щун какие чуриялда. ХӀакълъун гьедилан гьеб какие чури иманалъул цо часть, бутӀа бугила гьеб. Дуца какие чурулеб мехалъ гьеб лъее исрафги дуца гьабугейила. Дуца гьеб мун какие чурун лъугьараб мехалъ дуца «Инна анзалнагьу фи лайлатил къадр» гьаб сура цӀалейила, гьал какие чурун хадуса 10 нухалъ БетӀергьан Аллагьас дур къварилъи дуда тӀаса босилила. Я ГӀалила, хӀакълъунго малаикзабаца мунагьал рахчи тӀалаб гьабула вукӀунила чиясул, гьев чи какие чуриялда даим вугогӀан мехалъ какие чуриги биххичӀогонха, кидаго какие чуралда вукӀунев чиясул. Я ГӀалила, щив чи вугониги жив рузман къоялъ чордарав, рузманалде инаха, БетӀергьан Аллагьас гьесул кӀиябго рузманалда гьоркьоб ккарал мунагьал чурулила, гьаб рузман, цо рузман щвезегӀан ругелха, гьеб кириги гьесие гьеб хобалда жаниб батулила гьесда, гъо хобалда жаниб живго хутӀараб мехалъ, гьебги гъоб цӀадирабалде аскӀоре гӀадамал къиямасеб къо рачараб мехалъ добаги бакӀлъулила лъикӀаб рахъесул гьелъ. Я ГӀалила, дуца тӀадчӀей гьабейила сивакалда. Гьеб сивакалда жаниб 24 хиралъи бугила диналъеги черхалъеги. Я ГӀалила, дуца тӀадчӀей гьабейила заманалда какал раялда. Гьеб заманалда как рай кинабниги хиралъиялъул бетӀер бугила, кинабниги гӀибадаталъул тӀалъиги бугила заманалда как рай. Я ГӀалила, Жабраил малаикасе бокьанила, хьул лъунила Жабраил малаикасул жив гӀаданлъун вукӀине, малаиклъун гьечӀонха, анкьго хасият гъов гӀадамасе кьун букӀина, хасго цин нилъер умматалъул чагӀазеха. Гьеб щуго как имамасда цадахъ бай, гӀалимзабазда аскӀор гӀодор чӀей, унтарасе раккизе ин, жаназа букъизе ин, лъим гьекъезе кьей, кӀиго чи вигъарав кӀиго чиясда гьоркьоб рекъел гьаби, тӀаде вачӀарав гъур мадугьаласдехун лъикӀ вукӀин, ятимасдехун лъикӀ вукӀин. Гьеле гьелъие гӀоло бокьанила Жабраил малаикасе, дуца гьелда тӀадчӀей гьабейила. Я ГӀалила, дуца къаси балеб какги байила, гъоб тагьажудал какха, цо гъоб лемаг бечӀчӀулеб гӀан заманалъ гӀагиха, гьанже лемаг бечӀчӀизе гӀемерзаман балароха. ГьедигӀанги дагь мехалъ гӀаги вахъин-вахъун дуца как байила къасиха. Гьеб къаси как балев чи вукӀунила гӀадамазул бищун гьурмал берцинав, Аллагьас нур базабулев гьезул гьурмадаха. Я ГӀалила, дуца тӀадчӀей гьабейила жамагӀат какалда. Гьеб Аллагьасда аскӀоб жамагӀат какалда тӀадчӀей гьаби, гьеб релълъун бугила мун хӀежалдеги гӀумраялдеги вилълъанхъун иналда. Гьелда бащот бугила Аллагьасда аскӀоб жамагӀат какалда тӀадчӀей гьабиха. Цинги цо гӀаги чияс, цо гӀаги чи хъантӀун, кӀвар гьабун вукӀунарила жамагӀат какалде муъминчи гурониха. Цинги Аллагьасе жо вокьулев. Гьес гурони гьеб жамагӀат какалда тӀадчӀей гьабуларила. Гьеб жамагӀат какалдасаги рикӀкӀалъуларила мунафикъ гурони Аллагьасул жинда ццин бахъарав. Я ГӀалила, бищун Аллагьасе рокьулев лагъ вукӀила, лагъзадидаса лагъ вукӀила, жинца лагъ, жинца сужда гьабулев, суждаялда жинца цинги абулеб дугӀа: «Рабби инни заламту нафси фагъфир ли занби, фа иннагьу ла ягъфиру зунуба илла ант». БетӀергьан Аллагь, дуца дир мунагь чуре, дица дирго нафсалда буго зулму гьабун, хӀакълъунго мунагьал чурулев мунги гьечӀо абураб. Гьединаб магӀнаялъул щиб жинца гьабулев чи, гьев вукӀилаха суждаялда жинца дугӀа гьабулев бищун Аллагьасе вокьулев лагъзадидаса. Я ГӀалила, дуца тӀадчӀей гьабейила зухӀа какалда. ЗухӀа как бугоха радал бакъ баккун хочо манзилалде, бакъ зудибе борхарадаса къалъо гӀуж щвезегӀан гьеб гьоркьоб бакӀалда балеб как. Гьеб зухӀаялда тӀад дуца тӀадчӀей гьабейила, мун рокъов вукӀа, сапаралда вукӀа, батӀалъи гьечӀила. Къиямасеб къоялъ ахӀизе вугила доб гьаракьалъ кирила ругел жидеца зухӀаялъул как бала рукӀарал чагӀи. Гьезеги абула цин нуж жанире лъугьайила, алжаналъубе зухӀайила абураб нуцӀаялдасан, гьединаб нуцӀа бугила алжаналъулха. Цинги БетӀергьан Аллагьасдила цо гӀаги аварагги гьаб дуниялда тӀаде витӀичӀила, гьесде амру гьабун гурогун гьеб зухӀаялъул как байила абун. Кинавниги аварагасде амру гьабураб жо бугила зухӀаялъул как байилаги абунха. Я ГӀалила, муъминчиясул хиралъи бугила, Аллагьас хира гьави бугила муъминчиясулха, гъосул, гъосие данде кколеб хъизан гъосул вукӀин, гъос жамагӀаталда как бай, гъосул цинги мадугьалзаби рукӀин гъов вокьулев. Гьеб букӀила муъминчиясул хиралъиха. Я ГӀалила, дуца, щив чи вугониги дила, аварагас абулаго, Рамазан моцӀалъ кӀал ккурав, живги цинги гьеб кӀал ккураб мехалъ хӀарамаб жоялдасаги рикӀкӀалъарав, бугьтан букӀа, цоги-цоги жо букӀаха, БетӀергьан Аллагь гьесда разилъулила, гьесие алжанги Аллагьас тӀад гьабулила. Я ГӀалила, щив чи вугониги дила, жинца Рамазаналда хадуб анлъго къоялъ гъоб Шаввалалъул кӀал ккурав, гьесие Аллагьас хъвалила кири сахаб соналъ кӀал ккурав гӀадабха. Я ГӀалила, хӀакълъунго Аллагьасул вализабазе гъоб гӀатӀидаб Аллагьасул рахӀматги Аллагьасул разилъиги щвечӀила Аллагьасул вализабазеха, гӀемераб гъозе гӀибадат гьабиялдалъун, нилъер цебесеб тӀахьида бачӀун букӀана. Гьезие гьеб щванила ракӀал гьезул, гьезул ракӀал гьал квер гӀатӀидал рукӀиналъги, гьаб дуниял хӀакъиризе гьабиялъги. Я ГӀалила, гьев квер гӀатӀидав чи, гьев вугила Аллагьасде гӀагарав чи, Аллагьасул рахӀматалдеги гӀагарав вугилев, Аллагьасул гӀазабалдасаги рикӀкӀадав вугилев. Къарунав чи, гьев Аллагьасдасаги рикӀкӀадав вугила, Аллагьасул рахӀматалдасаги рикӀкӀадав вугила, Аллагьасул гӀазабалдеги гӀагарав вугилев. Я ГӀалила, жинда хъван бихьанила алжаналъул нуцӀида Аллагьасха алжаналдехун. Аллагьас абулел рагӀаби ругилал, мун хӀарамаб буго кинавниги къарумав чиясеги, эбел-инсуе гӀакъуба кьолев чиясеги, мацӀал гьарулев чиясеги алжанха. Я ГӀалила, БетӀергьан Аллагьас алжан бижараб мехалъ, алжаналъ абунила Аллагьасе: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца жиб лъиейила бижараб?» Аллагьас абунила, кинавниги квер гӀатӀидал Аллагьасукьа хӀинкъулев чиясе бижанила. Гъолъги абунила жиб рази бугила. ЖужахӀ бижараб мехалъ жужахӀалъги абунила: «Я БетӀергьан Аллагь, дуца жиб лъие бижараб?» Аллагьас абунила, кинавниги къарумав чӀухӀарав чиясе бижанила. ЖужахӀалъги абунила жиб гьезие бугилаха. Я ГӀалила, щив чи вугониги жив жиндирго гьава-нафсалъе хилифлъарав, гьелда нахъвилълъинчӀев, алжан вукӀинила гьесул вуссунеб бакӀ. Жив жиндир гьаваялъе, шагьваталъе мутӀигӀлъарав чи, гьесул вуссунеб бакӀав, гьев рехулеб бакӀав жужахӀ букӀинила. Я ГӀалила, мун хӀинкъайила квер гӀатӀидав чиясул дугӀаялдаса. ХӀакълъунго гьев квер гӀатӀидав чи, гьединги Аллагьасе хирияв чи вугила гьев, гьев цо хъущтӀараб мехалъ БетӀергьан Аллагьас вахъинавулевха. Гьесул гъоб, гьев мекъса ккараб жо Аллагьас гьесие бекко цояде ккезабулевха, гьесул дугӀаялдаса мун цӀунейила. Я ГӀалила, щив чи вугониги жинца бусурманчияв кваназавурав ракӀ-ракӀалъха, жинца гъов кваназавурав, гьесие хъвалила аза-азар лъикӀал гӀамалги, гьесдаса чурулила аза-азар квешал гӀамалги, гьесул цинги азаргун гъа даражаги тӀадегӀан гьабулила. Я ГӀалила, дурго диналъул вацасе бокьайила дуе, дуего бокьулеб жо. Дуего бокьулеб жо, гьебги дуца дурго диналъул вацасеги бокьайила. Я ГӀалила, дуца гъоб лъикӀлъи тӀалаб гьабейила лъикӀал чагӀаздасанха. Дуца гьоболгасеги хъулухъ гьабейила. Гьев гьобол вачӀунила, гьобол тӀаде жаниве рещтӀараб мехалъха, нилъер рокъов жаниве, ризкъигун цадахъ вачӀунилев. Гьев гьениса инаго, гьагъаб агьлуялъул, рукъалъул агьлуялъул мунагьалгун цадахъ унел гьобол гьениса къватӀивеха. Хадубги абулаго цинги аварагас гьалда хурха: «Я ГӀалила, малаикзаби жанире лъунарила гьеб рокъоре, гьелда жанир гъожал ругел гьагъал, памятник гъожал ругелха, рокъовеги лъунарила малаик. Эбел-инсуе гӀакъуба кьолеб рокъовеги лъунарила малаик. Гьединго лъунарила малаик жаниве, рахӀматалъул малаикзабиха, гьеб рокъове жаниве гьобол вачӀунареб рокъове. Я ГӀалила, дуца лъикӀаб гӀамал гьабейила, лъикӀлъи гьабейила дуца чиясеха, гӀодовегӀанасев чиясецинха дуца лъикӀлъи гьабейила». ГӀалиясда цӀехоло вукӀа аварагасда цинги: «Гьев гӀодовегӀанасев чи щивила, я Расулаллагь?» Аварагас абунила: «Гьев вугила жинде цогияс вагӀза гьабурав, жинца вагӀза къабул гьабуларев. Цоги чияс жив цо квешаб жоялдаса цӀунулев вугев, жив гьеб квешаб жоялдасаги цӀунуларев, рикӀкӀалъуларев, жинде кӀварги кьоларев жинца гӀадамаца жинде щиб абуниги. Гьев чи вугила гӀодовегӀанав чиха. Гьесдехунги дуца лъикӀлъи гьабейила дуца гьесиегиха. Я ГӀалила, балъго кьолеб садакъаялъ БетӀергьан Аллагьасул ццин бахъин гьелъ свинабулила, баракатги тӀаде цӀалила гьелъ, гӀемераб ризкъиги тӀаде цӀалила гьелъ. Дуца садакъаги радакьего кье, хӀакълъунго гьеб балагьги инсанасе тӀаде бачӀунебила, гьаб радакье гӀужалда бачӀунила тӀаде. Гьеб дуца радакье садакъа кьеялдалъун гьеб леб радакьего зудибго гьагъаб балагь нахъ чӀвалила садакъаялъха. Именно гъолъ нахъ чӀвазе хъван бугеб балагьха. Я ГӀалила, дуца садакъа кьолеб мехалъ дуца кьейила бищун лъикӀаб, дудаго аскӀоб бугеб. ХӀакълъунго, цо лукъма, гьитӀинаб кесек хӀалалаб жоялъул садакъа кьей Аллагьасе гьеб хирияб бугила, бокьулеб бугила, 100 мискъал, мисалалъе, меседалъул бугонигиха, хӀарамаб жо садакъа кьеялдасаха. Гьанже хадубги абулаго аварагас, садакъа дуца, мунго хвелелде дуца гьабураб садакъа, гьале кутакалда нилъее кӀвар бугеб жо, нилъеца кибго бицин. Дуца хвелелде, дуца гьабураб садакъа, гьеб хирияб буго 100 нухалъ хун хадуб гьабураб садакъалса, гьав чиясасан гьабураб садакъалсаха, 100 нухалъ лъикӀаб буго. БетӀергьан Аллагьас Къуръаналда абулеб бугила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Явма янзурул маръу ма къаддамат ядагь». Гьеб къо бугила, чи валагьун вукӀунев жинца дуниялалда вугеб мехалъ жинца цебе битӀараб жого буго дайила, къиямасеб къо. Гьелъухъ валагьун вукӀуневха, къо бугила гьеб. Я ГӀалила, дуца садакъа гьабейила дурго хварадасанги. Дуца садакъа гьабейила, хӀакъ буго, БетӀергьан Аллагьас малаикзаби вакил гьарун рукӀунила, гьеб дуца хварадасан гьабулеб садакъа гъозухъе щвезабизеха. Гьел хваралги рохулила, кутакалда рохулила гьел, гьаб дуниялалда рохун рукӀинчӀел гӀадин. Гьезги абулила гьел хвараца: «БетӀергьан Аллагь, гьаб жедер хоб нуралъ цӀезабураб, гвангъизабураб гьел чагӀазулха, гьел чагӀазул гьеб мунагьал чурейила. Гьезиеги дуца алжаналдалъун рохел бицейила, жал гьез рохизарурал гӀадилан». Гьединан абулез: «Я ГӀалила, дуца гӀамалги гӀицӀго Аллагьасе гӀоло гьабе. ХӀакълъунго БетӀергьан Аллагьас гӀицӀго жинди Аллагьасе гӀоло гьабураб гурони гӀамал къабул гьабуларо». БетӀергьан Аллагьасги абулеб бугила, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Фаман кана яржу ликъаа раббигьи фалягӀмал гӀамалан салихӀан ва ла юшрик бигӀибадати раббигьи ахӀада». Садакъаллагьул гӀазим. Щив чи вугониги жиндир хьул бугеб БетӀергьан Аллагьгун къиямасеб къо дандчӀваялда, гьес гьабе абе лъикӀаб гӀамал, гьеб лъикӀаб гӀамал гьабулеб мехалъ гьеб гӀибадаталъулъ БетӀергьан Аллагьгун цогӀаги чиги гӀахьалги гьавуге абе гьесде. Ай, ракӀбацӀцӀад Аллагьасе гьабе кинабго жо. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.